Bismillah. Boleh kenalan nih dengan Mas siapa? Mirza. Mas Mirza. Mas Mirza ini salah satu peserta iktikaf di Masjid Al-Huda. Jadi tidak hanya orang yang sudah dewasa, anak-anak di sini ada beberapa yang iktikaf juga di sini. Nah, ini dia. Nah, ini anak-anak dan Mas Mirza ya. Nah, Mas Mirza ini kemarin sempat diterapi. Nah, boleh diceritakan sebelum diterapi keluhannya apa Mas Mirza? Batuk, pilek. Batuk pilek. Udah berapa lama batuk pileknya? 3 tahun. 3 tahun. Jadi hampir setiap hari batuk pilek. Ya, Gimana? Sangat mengganggu sekali atau gimana? Batuknya berat atau dan minum obat terus setiap hari? Sering minum obat? sering. Sering minum obat. Terus setelah diterapi tadi malam gimana rasanya sekarang? Enak, sudah tidak sering batuk lagi. Heeh. Sama tidak sering batuk pilek. Batuknya agak ringan. Nafas enak ya? Ya. Enak. Guys, terima kasih. Semangat.